Osang azünger Tushila Longchar. Osang tenzüka osang tongtitem tamasa yamai ashir. Nagaland Women Voluntary Association President Kaisa Riwi, tetsürtem sendokba jagi lokti terenlok ajak nung tetsükdaktsü alur ta ashir. High School Leaving Certificate tatidang tanü nungi tenzüker aser March ita 27 nü nungi international flight teti ama senütsü. Osang tapensa yamai agütsür. Nagaland Women Voluntary Association President aser Chief Minister kinungtsü Kaisa Riwi, tetsürtem rongsen ketsüng renoktsü aser telemtetba agitsütem nung yaritsü asoshi züngoktsüba nungdang masü saka lokti terenlok ajak asoshi nüngdaker ta ashi. Naga nungertem iba tayongzükba nung nokdaktsü aser lokti senepba tajungba nung yanglutsü nüngdaker ta layashi. Kaisa-i International Women's Day 2022 sentong nung Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow omen nung ajemdaker Japfu Christian College nung yashi jembidang kaka shisatsü aser yimten yimli nung sakuku shilem agiba jagi tetsürtem dang balaka tajangzük angutsüba masü saka iba yagi parnok lokti jungdaktsür aser ajungketer ta ashi. Aji asünung tetsür tebur maongka sakuku asütsüba ya, jilatem, yimtsüngtem, arogo aser kilen shia nung tenzüktsüla ta ashidang, iba ya nisung ka temeten dang masü saka lokti, yimjung aser azükaru asoshi lir ta ashi. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-i alima ajunga nung tetsürtem ya tebilemba aser tatidakba ajanga ajetpanga ayur ta yashi ashi. Asüng tiptema litsü asoshi asenoki tetsür aser tebur tsüngda tawa aliba ya akintsüla ta tweet nung ashi. Deputy Chief Minister Y Patton-i tetsürtemi lokti sobaliba rongsen ketsüng aser yimten yimli nung takok tulu ngutetba benjongmong amunger asünung, alima rangben nung tetsür tebur maongka sakuku atema jembiba mapang ka nung asenokia iba tawa samadaktsütsü asoshi maneni inyaktsüla ta ashi. Nagaland Board of School Education kübok High School Leaving Certificate, HSLC tatidang tanü nungi tenzükogo, kaketshir ajak agi 3,337, tatidang center 135 aser sub center pezü nung tatidang agütsüdagi. HSLC compartmental tatidang kaketshirtem 1,391-i tatidang center 35 nung agütsüdagi. NBSE kaketshirtem ajak dang pass marks teti enoktsüba nisungo nisung na tsüngda tepela yua, memetetba nisung dak mashi mashi mekongshitsüba metetdaktsüogo. Aser ano iba denji tsüraburtem aser guardiantem dang, pei kiyong nung tongtibang SOP tem nung shitak anidaktsü, tetuyuba agütsütsü board-i sa metetdaktsü. India nungi aser India-i arutsü asoshi international flight March 27 nü nungi lapoker. COVID-19 wara aliba ajanga May 2 20 March ita nungi international flight ya Civil Aviation Ministry mesüngdaktsü liasü, ajiuda saka vaccine ayimjema agiba aser stakeholdertem den tongtep rateper külen sokari iba telemtetba ya agi. Yashi Nagaland nung COVID-19 tashidak nisung pezü dak putet aser pezü taneptsü angu, tasen putetertem Dimapur nungi asem aser Longleng nungi ka ta liasü. Iba jagi tang COVID aliba puteter ajak agi state nung 35,434 lir. Yashi taneptsü angur pezü liasü, aser ibaji züngsema tang tashi nung taneptsü angur ajak agi 33,133 lir. Tang teshirangdakbo record ana lir aser tasüba ajak agi 753 lir. Ibai All India Radio Kohima nungi tanü osang maneni agütsür. Yashi Nagaland nung district ajunga nung International Women's Day mungogo. Kohima nung Nagaland State Commission for Women-i State Resource Centre for Women, Department of Social Welfare aser Japfu Christian College den ayongteper külen Gender Equality Today for Sustainable Tomorrow omen nung ajemdaker Japfu Christian College nung iba sentong agia liasü. Nagaland Women Voluntary Association President aser Chief Minister kinungtsü Kaisa Rio iba sentong nung tongtibang tejaoker ka ser mungogo. Sentong nung Naga Women Achievers pungu nem parnok luyim balala nung tangari metettsüsa takok tulu anguba asoshi Nagaland State Commission for Women-i 2022 award agüja liasü. Parnokji Zonele Thenyi, Kebinor Heno, Siyi, Yumak Konyak, Imdanglemla Aier aser L Dorothy Chang nungertem liasü. Iba anogo temaitsü National Parliament for Women-i Celebrating Women, Extraordinary Women kübok Nagatsürtem kenden menü noksa menungokba yimtenyimni loktiliba aser shisatsü balala nung temetetba aser tajangshibatem lemsatepba amung. Wokha District Administration aser DLCW, MSKA, Beti Bachao Beti Padhao kübok, Sakhi One Stop Centre den ayongteper, iba anogo Wokha nung sentong ayonga agiogo. Wokha ADC T Longkenseng Tsanglao-i, tanü lokti nung tetsürtem ya tetangshi tanishir kaka aser temelenshi bener arutsürtem lir. Temelenshi aser yimji yimjung bener arutsü asoshi tetsür tebur külemi longjema inyaktsü pai ayongzük. Pansu Administration Headquarter nung iba sentong mezüngbuba agia liasü, aser iba ya District Administration-i Pansu Range Students Union aser BBBP Tuensang den külemi ayongteper amung. Shamator District nung International Women's Day, Shamator SP Amit Kumar tongtibang tejaoker ser amung. Sentong nung pai jembidang district nung aliba tetsürtemi parnok kaket shisatsü angazükba den ano kibong aser lokti ajak nung shilem tajung agiba asoshi pelaba metetdaktsü, aser iba sentong amungba ajanga ano tarutsü tajungba yanglutsü asoshi tetsürtem jangra pangradakja ajungmesütsü yimlar ta ashi. Henikongla Village Council Hall nunga sentong tatsüka ayonga agia liasü, ano iba denji KNP Plus den Sakusa Family Planning Association of India Nagaland Branch-i International Women's Day Kohima nung munga liasü. District Legal Services Authority-i Nagaland State Legal Services Authority lenisüba kübok Phek District nung International Women's Day sentong agia liasü. Union Health and Family Welfare Minister Dr. Mansukh Mandaviya-i tenük ajunga nung Best Women COVID-19 Vaccinators Award yashi New Delhi nung International Women's Day sentong nung agüja liasü. State aser UT 36 nungi tetsürtem vaccinators 72 nem award agütsü. Item tetsürtem 72 rongnung Nagaland nungi Keningonung Angami aser K Koshen Kiyam nati iba Vaccinators Award meteta liasü. Union Health Minister-i iba sentong nung jembidang health sector nung tetsürtemi iba ama tasü ita shilem tajung agiba asoshi pelaba metetdaktsüdang tetsürtem meteniang health sector tsütsü terenlok makatettsü ta paisa ashi. ASHA aser ANM worker tem ya health sector renloka otettsü asoshi nüktang lir aser nenok tenzüktsü asoshi parnoki ani bilem arema tanen maka inyaker ta pai ashi. Dr. Mandaviya-i tenük ajunga nung tetsür vaccinator tem dang takok tulu ngutetba asoshi aküm tetushi agüja liasü. Kohima nung yashi International Women's Day amungba sentong nung MAICCI Fest Award 2021 to 2022 Seseno Yosho, Zakheleniung Deba, Abi Hamtso aser Sepioli Zeliang nungertem nem agüja liasü. Women Resource Development Director Veloni Zakri sentong nung jembidang MAICCI Fest ya Hornbill Festival cum MAICCI Fest 2021 sentong maneni akaba ka lir, koba oting nung nung tia maka lendong atalokba ajanga anendaka ataba liasü ta ashi. MAICCI Fest ya 2017 to 2018 küm tenzükba ka lir, koba küm shia December ita amunger ta pai ashi. MAICCI Fest cum International Women's Day benjongmung amungba nung shilem ka ama Women Resource Development Department-i turenem onük jembiba aser noksa yangluba tetoktepba ayonga agia liasü. COVID-19 nungi kümzüka litsü asoshi, jenjang tezüba pezü vaccine shidak agitsüba, mask teti inoktsüba, nisung o nisung na tsüngda süklep 6 yua tepela ayutsüba aser teka tejak teti shidoka merüka ayutsüba ayongzüker. Osang tatemi osang tongtitem ano külemshia shir. Nagaland Women Voluntary Association President Kaisa Riu-i tetsürtem sentokba jagi lokti terenlok ajak nung tenzükdaktsü alur ta ashir. High School Leaving Certificate tatidang tanü nungi tenzüker aser March ita 27 nü nungi international flight teti ama senzütsü. Tang nung osang yangi temer tang asenoki Kaba Marilisa Choir nungi tekülem ken atenba angashitsü.